ding balang kekayu a maygit a dapat. Uling panaun na nung makananu ing maglampat anting mipapatag karing kekayung dapat. Bulit pasibayu, ing kanakung atin yung bitbit, kalam at kabiasnan, dapat karing balang kekayu, maygit atin yu kekayu ilulumpung ku. Kapayapan, kapayapan ku. Salamat, salamat, o kanakung pakamalan. Atin yu king kekayung maygit a piyarapan na pablasang atin yu ing pamag-aral a maygit king minunang atin yu biklat neng makalampat kekayu. Ing pasbulan atin yu sinlag ing sala, bang kekayu ya atin yung maygit miumpuka karing balang dapat na ning balang katau. O balayan a atin yu maygit a mag-aral, nung makananu la ding atin yung pamag-aral anting kukumpunan mu. E la anting mababawas anti la pang sisibul king atin yu a pirungut-rungutan keka. Nung makananu lang anting mararapat at dattanan ning balang tau a maygit ketang kayang lalakaran, na pablasang magang limpunan na la ding bage atin yu kekayu. Balen a parating kukumpunan ding bage anti lang kalagwan ding kekang tatanggapan. Nung maygit mung agawa na ning balang kataung kekang sasakupan, maygit man ala nang atin yung kapagsubukan, nung manatili neng atin yung ganap ing bage a kayang tinggap. Lalu na king maygit king napun a mengalabas-labas anting mumungkal kekayu. Nung arapat namung atin yung makatipun ing sabla, anting dasa na pa atin yung kararasan karing balang katau kekayu. Pagmasdan yu ing atin yung pamag-aral, libutad na ning balang katau. Nung iti maygit lang malino at atatalastas na ning kekayu balang arapan. Ala nang paulit-ulit ing bage a maygit a paganaka mi la kekayu. Dapot banda na ning karin ing tau maygit nong anti yung pakiramdaman, atin yung midadapuk king kayang dapukanan. Dapot banda na ning dungut-dungutan, nung maygit mong atin yung maygit a kutang, e na no anting aganaka. Lalu na ikayu ing atin yu a makamput king bage a makatangal kekayu. Nanu ya pata ing kanakung atin yung buring ipabalu a bilang kekayu a tinggap king tungkulan? Nung maging surian ye mu ing atin yung pamag-aral, manibat king aldo a kekayu pangamulat. Ala nang anting kekayu kabagayan ing paulit-ulit kekayu paramdam mi la. Lalu na king kekayung dungut-dungutan, anti lang malinong masala dapot potang maygit kailanganan na ning balang katau, lalu na karing kekayung maging kapatad, nukarin kayu karin. Nung ramdam yu karing balang sarili yu ing maging kabiasnan, atiu yung mirarakop nga yung sasabi, dapot ganakan mu, o tau, ing atiu keka maygit mung sikapan king kekang malayarapan. Uling ketang bandang tauli, nung ala yu kareting maygit a pigkalub na, kalulu na ka. Nanu pa ta ing kanakung payabut kekayu? Maygit ing atiung pamungad ku kekayu. Anti na ko sanang mapinung ala nang kagaspangan ketang bage a maging dapat na ning balang katau. Pakikuanan mu a taung makaramdam, laganap ing atiung pamagaral kekayu. Ala kung atiung tutukayan na maygit kekayu nung ing dapat a iti atiu ya pa kekayu. Maygit sanang magaspang at kagaspangan, pakikuanan yu neng iwale, uling ing panaun e ye atiung tatalanan king kekayung piyarapan. Kislap mata karing balang akakit yu. Atiu kayung masikan ketang bage a maygit manatili kekayu. Nung maygit ing kagaspangan atiu pang manatili kekayu. Nung e ya atiung kukurung mapinu, nanu ing kekang tanggapan, miras ing paglampat na keka. Ala suyung makaramdam king atiung minunang pamagaral a maygit menatili kekayu. Kasuglungan ing kanakung dadala, wa man anti yang makawake ing bage atiung paramdam mi, makalampat la ding atiung pamagaral. Ngaku na pin king kekayung pamitalakad, pamiarap kang Kristo, masinsin atiung mapinu ing mayap a maging burian na ning tau, uling e maygit ing kalupa nang tau ing bilang kayang kaligtasan, nune pa naman ya ing kekayu atiu makarapat kang Kristo. Nung makanyan kanakung kakaluguran atiung makaramdam, ay alang sawang makipag-aral, alang maging parada karing balang kekayu o tau. Nung makananu ing pamagaral a maygit susulung at sumulung ko pa, banting upayang king kekayung pararasan, nung ikayu na pin ing atiung makarapat ketang mayap a maging mapinu a buri nang marapat karing balang katau. Liguran a makaramdam, babie ku la king maygit kekayung kaligtasan. Uling ing panaun ngaku na pin anti ke kung kalan kekayu. King kislap mata saglit a oras, e ye anting male kekayu, lalu na king kasalukuyan, midadala king maging aslag a mataram na ning pali kekayu, alang kapiadyan, anting mayayagdal ya ing balang katau. Kaya ikayu nang atiu king maygit a maging lalakad, manigobrang mayap, maygit yu no sanang atiu mapinu ding maygit atiu kekayu. Pakikuanan yu ing atiung kagaspangan. Nung parating akakit ye ing magaspang kekayung maging dapat, maygit atin ko pang atiung panaun at oras a lambayan, banting upayang ing mapinu, maygit neng arapat ing balang katau. Wa king maygit a kekayu pamaningkun, kilub na ning peparaminggung ne karin yu ing maygit a aduang aldo a kaya timpunan kekayu. Nung atiu kekayu alinikaran ing kagaspangan, atiu kekayung agampanan ing mayap atiung mapinu, ala nang masakit, ala nang kapagsubukan, ala nang kabayatnan karing balang kekayu. Dapot angga kapilan, ing kekayu manatili ing mayap a darapat a magobrang ati yu, a antimo king metung a bale a tatalakad yu king maygit, ala yang ati yung burul-burul, ing maygit a kekayu akakit, ing buri yu king kelagwanan, ati yung makalampat ya ing mapinung akakit yu. E makanyan kanaku pakalubungan. Nung makanyan, putnan yu ring balang sarili. Nung ikayu natin ing tune maygit makagawang ati yu king ati yung mapinu, ing magaspang, ala ne ati yu king kekayung maging dapat. Dapot ganakan mu, o tau, king kekaming parating pamagsiasat kekayu, laganas e ku anting mamili, atin pang mitatagan king kagaspangan a maging dapat kekayu, o tau. E makanyan? Nung makanyan kanaku kakaluguran, nung ati yung mayap pakibatan ding mayap kung amanu kekayu, mayap yu no sanang iwake king kekayung maging dapat, nune pa naman ing daptan na ning balang kekayu, anting pinuan yu nung anting mapinu, bang datang ing aldo o bukas yu, ikayu ing mayap makatangal ketang mayap a kekayu pegobran. Kaya liguran ku, ing bage ngayan dadala keng parati ikaming manga banal a titipa kekayu. Anti kayu no karing kapalad, nung ati yu kayu king maging kilwal, maging damdam yu kaya keting bage a kekaming mipawaga kekayu. Nung makanyan, kanakung katalasuyu a bilang makipag-aral pa king kasalukuyan, maygit yu pa sanang anting pumpunan at talastasan king kekayung panamdam ding maging sablang bage a pamag-aral a ikasulung na ning balang katau. Lalu na king kekayu pangayatyu, e ku ngan ati yu susungkitan ing maging dapat. Manibat opisyales, miyembrong talapakiramdam, maygit ikayu ngan laganas ala kung ati yu imukan king kekayung panyarap kang Kristo. Uling kekayu manatiling kabiasnan, ikayu ing anggang tinanggap, dapot kekayu sa anting mumunang sumlag ing masalang-masalang kabiasnan, bang ding maging taung kapatad yu king maging kilwal, mipaslagan la't miwale ya karela ing dalumdum, uling ikayu ing maygit a karela maygit sala ati yung makatangal. Kaya kapalad na ning balang kekayu tinanggap, maygit man ding maging dapat maungkatan la karing balang pamiyarap yu kekami. Dapot kang Kristo, maygit lang anting mangungkal nung lubusan e la anting marampat king kekayung maging dapat. Kaya liguran ku, anti king kekayung pamigdungut-dungutan, kilub na ning aduang wake a kaorasan a bilang kayang kayaduanan, sa maging lima ya king maygit kayaduanan na, anti ya king maging adua ing maging agtumbas na ning maging dapat yu. Pakikuanan ya nga ibu ding maging limang anting kareti, maygit ikayu na pin ing ati yung makarapat king ati yung mapinu a kanaku binuka king kekayung pamiyarap kanaku. Kaya balayan Betlehem, anti la man mataram ding maygit mitatabak king kekang maygit a arapan, lalu na ati yu karing kekang sasakupan, nung iti naman maygit lang ati yu makakayap king karelang maging daraptan, anting bukas da, ila mu rin ing ati yung makinabang, aliwa ikami ing ati yung magbaba kekayu. Kaya liguran ku, pakikuanan at pakikuanan yu, ngaku na pin ing aldo, alakaran yu, o bulan, alalambayan yu pa, habang ing oras at masala, ati yu ya pang makatangad kekayu, pakikuanan yu at samantalanan, Uling maygit potang ala na kayu king alang kapiadyan, e yu ngan alampat ding kayang buring parapat kekayu, anting migkulang kayu, ninu ing makalunus king kekayung pamibungut-dungutan? Anti kayung maygit a kekayu ing pamagaral, makatiyu kekayu, tutuan at tutuan na kayu, anti yu sa atanggap ding maygit a buri yung pakikuanan, lalu na potang miras na kayu king kayang banal a yarapan. Balayan Betlehem, maygit la ngan mitimu king kekang maygit arapan, lalu na ikayung parating dadalawan, maygit la ngan sang anting mikimpu king kekayung pusu ampong pamisip, pamidapat-dapat, pakikuanan ye ing kagaspangan, iwale ye king kekayung pamidapat-dapat. Nung mapalyari mu kekayu, kabang makaslag ya ing masala, pinuan at pinuan yu na ing pamagobra, uling datang ing bukas, nung tuknangan ye ing pipinuan yu ngayan, ikayung tumula angga king kakatas-katasan. Salamat nang dakal, balayan a kanakung tinipan, parati mung pukan daka, karing adwa kung gamat, nung makananu ing anting kekang maygit a kayadwanan, parating mipagkalubanan, miwawale kang atiyu king maygit a kapanganiban, pibabatan mu ing obrang atiyu keka, uling kaligtasan ya ing atiyung manatili king kekang malayarapan. Uren ding kanaku, a kanakung maygit, limpat king kekayung kanaku pamandalo, nung makananu king pamungad na ning minuna, anting kasublungan yang ala yang kayarian ing kekaming dadala, angga king aldo-aldo maygit ing kekayung pamanipun, e ya anting misara ing pamagaral kekayu. Salamat nang dakal, uren bisi ning balayan, uren ding kanaku a maygit a pepabaluan, manibat mibuklat ing pasbula na ning kayarian banua, maygit la ngan mitugtug karing balang katau kekayu. Dapot bayu ke anting linimparan karing kekang sasakupan, atiu ika pa ing mumunang umunag kanaku, uling balu ku dakal ka atiu kukumpunan king kekang pusu, lalambayan king pamagaral, dapot e ka pa atiung mitutud a makatalastas karing malino, dapot atiu kung manenaya king kanakung banal a yarapan. Salamat nang dakal ketang bage a kukumpunan mu king kekang pusu. Dapot ipagkalub ya kayang atiung mayap nung e ka maglimpat king kekang tungkulan. Nung makanyan, binye ke ing atiu a maging kekang sasabian, ing e la pa atiung malino a pakikuanan ne pa ing pamagaral a magkulang ka. Nung makanyan, Kalambayanan ne ning kekang anting agampanan, ing makarikil a maging keka. E la palubusan anting malino ding pamagaral a keka tatanggapan kanakung kakaluguran. Nung makanyan anti lang malino, maygit sumyasat ka karing bage a maygit a kekang kukutang. E ku pu magsiyasat na ku kekang tutut. Pero ala ku pu mistisung kulang pa pu. Kaya pu. Nung makanyan, ninu ing atiyung magkulang? Ika mintubud kekayu o ikang tau a maygit? Para pu, kagaya ng maganda kung magkulang. Kaya minsan pu, kadalanan pu ing kadahilanan. Tau kaya magkulang. Kaya pu, makanyan pu magkulang pu. Kaya pang bage, makapanayam, kanyawaran pu kaya Diyos, kaya pu magkulang. Nung makanyan, anti neng lalapad ing pamagaral, wa man ing oras, atiyu ne keka, e ka atiyung mangainipan, mipagaral ka pa. Wa ini ing atiyu kanaku bilang ing pamagaral a buri mung anti lang malino. Nung babie ke keka karing maygit a kekayung sasakupan, atiyung bayuan, nung ninu pa ring atiyung bayuan, ila pa'y makatanggap ketang kabagayan a karelang kayadwanan. Nanu kaya ikang maging dati a maygit king pamagaral, atiyung e malalampat itang kekang kayadwanan, nanu ing maging kulang? Kaya pu, pasalamatan ku pu walang kapupusan ketang Diyos, a kekami ngan kilala. Pagkaluban na ku at tatanggap ku pu itang biyayang pagkalub na pu kanaku. Kaya ku pu pasalamatan ku pu walang kapupusan. Anak kung kakaluguran, e la ngan atiyung maglampat ding atiyung mayap a kayadwanan. Nung deting bage lubusan mu ngan mipagkalub keka, lalu ka pang magpabaya. Kaya didinan da ka pa ketang mayap a kayangganan. Akakua meng kanaku keka. Ketang mayap mung kayadwanan, lalu na ketang bibigkas na ning kekang pusu, kabilugan da ring kekang pamilya, mipagkalub a karagdagan. Dapot e ngan anting malampat uling maygit, nung mibie ya ngan malampat ya keka, dakal na ing maging kadailanan. Mapalad ka king atiyung pangapalad mu. Kabang ing atiyu miyangganan ing keka, maygit man ketang puang a maygit a mipagkalub, atatanggap mu pa, lalu na ing kasikanan king kekang katawan laman. Nung makanyan, talasuyu ding maygit a kaganapan a keka kayadwanan. Maygit man, e la ngan lubusan atiyu pang atatanggap mu. Dapot, nung ketang bandang tauli, mayap mu ngan anting apinu keka, e lambayan, ngakung mengaku, e makanyan. Kaya pu, pilit ku pung sisikapan na ing kayang paburian. Pilit ku pung gagampanan. Uling balu, ya pu ing pagkakit ketang Dios, bista man pu nung misan, ketang kayaldawan na pu ning pamanyang. Yang balu ku pung atin pung obra, pero bibie ke pa mu pu ing para kaya, bayu ke pu yun ing kanakung obra. Salamat nang dakal, e ka sa atiyung paikulang. Uling ketang bage, anti ku nang ibigka king kekang piarap king kanakung banal a arapan. King milabas, anti kang mekisamsaman king atiyung kekang indu, e makanyan. Makatala ing anggang kayagganan na ning bie na ning tau, atiyu karing mangabiasa. King panaun a bulan a karela, maging keka pabalu ra, e makanyan. Dapot itang maging bulan, alimbaya na. Pila neng pulu atiyu banua, alimbaya na, pigkalub ku keka. Kaya ku pu pasalamatan ku mipali me ing tungkulan keka. Ala kung atiyung maygit ikabanan ing kekang sali. Nune pa naman, anti kung mangungkut king kekayung pamiyarap kanaku. Mapalad kayu, bayu marapat at matangal, mie angganan itang bage a kekayu atiyung sagkulan. Akakua ne. Nung malino la ding kanakung dadala, e ku no mayap anting ilarawan, nung akakua ming kabiasnan a midadala king kanaku kekayu, a bilang papanuan da kayu. Atiu king mayap a parating sasabian ku, lalu na dane ning aslagan, mayap yang atiyung panuguran king mayap yung pamanalangin king kayang banal a yarapan. Uling ing delumduman a makarikil king aslagan, e kayu palubusan matutula. Dapot milalaksu kayu ketang bage a gabe yu kami. Dapot mayap yung panigobran king atiu kekayu. Opo, kaya po, kanyang neneng pong pakipanyawad, ing banda na po ning aslagan. Na sana po, kapag Diyos ay harap kaya kami nagilala. Maigit po sana ing natulog sa nanung delumduman king banda ning aslagan. Pag ganito, ing kapayawan niya yung manatili kaya kami naman. Salamat nang dakal ketang bage atiu pang makasalikut king kekang pusu. Datang ing Sabat a kekayu, maigit tungkalan ko pa, uling ing oras makayangganan ne keka. E ko pa anting abungkalan, atiyung makasalikut keka. Salamat nang dakal, isadya me pang mayap ing kekang sarili king aldo Sabat a kekayu pamanigun a bilang king kayang pamagbaylan. Bang datang ing bukas, alang atiyung manyaluksupan. Mayap la ngan anting merapat, melamparan king kekayung panamdam, ding mayap a miwaki king kekayung pamiyarap, parati king kekayung pamidungut-dungutan a bilang titipak kekayu. Salamat nang dakal, atiu lang inungkatan, bubungkalan king atiyung makatipun king kekang pusu. Salamat, salamat, at ing oras atiu karing kekang sasakupan. Lalaking maigit atiu miwalan at miglambayan a maigit inungkupan da ka king balayan a iti. Wa man atin kang metung a kakarinan, dapot ing tungkulan makarikil anti yang miragdag king kekang pamiyarap kanaku. Uling ketang maigit atiyung patutu a keka lalamparan, mayap mung ating kayadwanan king kekang mayap a kanaku minsan. Ume na ka lalaki a maigit a menaliwa man ing maigit a luluyan. Salamat nang dakal. Wa man e atiyung maging kapaud mu, dapot ketang mayap nang kasalpantayanan, atiu ya kaya manatili, uling katua na atyu ne atiu makatalakad keya. Lambayan ne at ume ya ing kanakung banal a yarapan. Dali po. kalasuyung babai. Ay atiu no ketang maygit a maging bubud na ning ketuan. Dapot ing keka pamanatili, e me man anting kalampat ing kekang dai, dapot atiu metung mu king kekayung maging sasampan king mayap a kasalpantayanan. E makanyan. Nung makanyan, babaing talasuyu, atiu maingkuk ing kekang panamdam king pamiyarap ning panaku. Maygit anti yung melarawan la ring dai mu, anting e ra ka mang kalampat king pamiukne ra king kekang banal a arapan. Dapot anti kang mitukid king karelang pangatayid king kanakung banal a arapan. E makanyan. Salamat nang dakal. E mu atiu pagkalungkutan ing panamdam atiu king laman. Uling ing ketuan maygit atyu ne a makatiu kekayu. Dapot aliwa pu ing maygit a pamanaus atla king yatu a iti keka. Akakua me. Ing buring sabian, miririnang ka pang aldo a maging oras a kekalampayan. Ban king upayang nung ikua me ing atiu pamagaral, maygit agampanan na sa ikayung antau atiu makipagaral ing pinuan at mapinu na la ding maging dapat atiu kekayu. Akakua mu. Nung makanyan, ing karagdagan a lunas a maygit ipagkalub ku, wa man, mipalakta na ka karetang bage, kari atiu mangabiasa, dapot e anting kiyablasan ing sikanan, anti ka pang makukumput ketang kainan, dapot italaga me at king mayap ing kasalpantayanan, ipagkalub ya pa ing atiu sikanan keka. Manipatan atiu bukas, makaramdam a kayang dai, wa ini ing kayang ipagkalub ku pa ketang atiu antibiotic. Uling itang kirut a kaya atiu makaugne, bang lubusan akamtan na ing atiu sikanan. Ikua me. Ing kapit nang basitu, abak at atiu kabengian. Ing danum a wagas, alang bakasapengan. Bang minugluganan ngan, lalu nang ating makapungkul a maging tableta, karing kekang maging inuman. Iparada mu pa. Ketang danum a wagas, king maygit aldo-aldo, ala yang maging katuntunan king kekang pamiyarap kanaku. Alang kayangganan. King tunggal basitu, abak a maranun. Bang itang maygit a kirut a keka makatala, ipaltas mu ngan. Potang damdaman mu itang bage a maygit atiu maging pawas a lungwal keka. Ing aldo na ning Sabat, atiu marapat ing kanaku kasubli. Ikua me. At wa ini, kaybat na ning pamanipun aldo na ning Sabat, ikang dai na. Magsadya ka ketang maygit metung yang litro a maging karkakol. At metung a baklu a maging asin. Danum a wagas, metung a tabung matatakal. Iya ing sadya mu a maygit atiu ngan ipalkas. Dapot e ka tatakut, e me palungkutan ing sikanan atiu pang sakbul ketang lambayan mung aldo a keka nakaran. Kabang atiu pabie ning sala keka, maging mapinu mu ngan detang kekang gawan, ing kagaspangan iwale mu ne. Kabang atiu ne pang pagkalub keka. Ikua me. Salamat nang dakal keka. At kaybat, ay digkang manintalaga karetang panyulitu, nung mapalyari itang keka ipagkalub me keni, at iting magsadya karetang panyulitu a binag keka. Ikwa. Ngeni uling atin yu kalapatin, uling ngeni makaugli. At ita ing maygit atin yu masubnung manatili ing kayung tulung. Ikwa. Ikwa. Yan ing anak ku a maygit ing aldo dapat isadya mu itang dapat a makanawat at maygit itang maygit a katataulian a pagkaluban oras, ya ing karagdagan a pabaluan king aldo Sabat. Meyari ya ing anak. Ipagkaluban na ne yan atin yung ikay mangitala king tulid nang pusu, uling pepayupayang ko ring atin yung dapat. Meyari ya ing anak keka, at ikay magsadya karetang panyulitu. Ing atin yung keka, e mu ne maygit ilalawe ing kayang maygit a katawan mu. Salamat. Meyari na ing daya a keka. Babaing taga-asuyu, e na ka atin yung maungkat ing maging lagyu. Tapamaala karing atin yung maygit atin yu karing kekang gamat, balakal, ume na ka. Babai, maygit ing kaingatan, anti ra kang kukumpunan karing atin yung gamat. Nung meyakit at metalaman itang baki a mitala keka, mapalad ka. Kinambusan da ka at pepayupayan ing atin yung gamat ku. Nung makanyan, atin yu ding anggang ketasan keka. Purulan me pa ing lambayan me ing atin yung dalan. Ingatan da ka at mimingat ka. Lubusan, e mu pa anting susulung ing amanu mu kanaku. Payarian mu ding kanakung biligka keka. Nung e anting e ku anti yung kawatan keka, maygit ing aldo bukas, lalu na ing kekang maging indu, atin yung manyalupsupan. E makanyan. Nung makanyan, anti me pang purulan ing aldo mayti angga aldo Sabat. E ra ka papabustang lumual ing maging kilwal. Uling atsu la ngan king ketasan ding atiu keka. Kabaluan mu king sikanan, daramdaman mu dapot ketang dit ing kainan, anti meng impukan king kekang malayarapan. Dapot anti ku nang kabatan. Bang anting upayang datang ing bukas, ing mayap atiu yung panintunan na, ning atiu yung tala-tala, e ya atiu yung manliparan karing amanung midadala kekayu. Ikua mu la. Kumpunan me pa ing atiu keka. Mitud ka king maging kapanapun. Lampasan ke ing atiu yung alas 6 keka. Dapot ing kapaynawan ibie ke pa king maygit pepating apun. E kata mitutud king alas 6. Makaramdam atiu, isadya ye ing atiu yung maygit a takal na ning alkahol a mayayaus. Uling dakal ing mangatas kaya. Lalu na king mamayumu a mayayaus. Maging asid a lalakad karing uyat. Kaya miyayaliwa ya ing ati yung panamdam keka. Anti yang maygit a lipat-lipat king katawan mung laman. Lalu na ing daya a lalakad keka. Makasuglung ya ing pali na ning aslag. Potang maygit atyu ka king pamanipun a dimlang kekang kakamtan, makananu naman potang maging lumwal ka? Anti yang mititipun itang pali. Nung iti maygit yang mitipun, sagad sadya anti keka king tunid na ning pusu mu, na ning panamdaman mu. Lalu na atin kayung maging lamat. Kang ibpa mu, kang indu mu, atin kong lamat, ati yu king maging daya. Ikwa ne. Nung makanyan, anting ingkupan mu la ding amanu ku keka. Makaramdam ati yu neng impukan ketang danum a pigkalub ku king pakababa. Wa man ati yung miminum ya, dapot e na na anti kayangganan itang inuman na ketang ketasan. Daramdaman yu la ding kanakung amanu. Nung makananu ya ketang basitu a metung, maging itas ke metung ati yu at kapitnayan. Akakua yu la. King oras aldo makatatlu pati ngapun, bang mipalkas ngan, uling ing mangatas kaya. Wa man ing maygit ala yang daramdaman, mabaya ya ing ati yu a maygit makarikil kaya, nung e ko ipabalu at iparamdam keya. Akakua mu. Salamat nang dakal. E me pa ati yu isusulung ing keka, maygit ipabalu mu ati yu pamagobra king material a bage. Ing kalam at lugud keka ke ati yung babalu king kaorasan, ume ya ing ati yung gamat mu at misaksak ku ketang laganap karing maging uyat mu. Dinan yu kung ati yung maging dulang. Lukluk ka. E me ati yung sasangkalan king matikin. Magbungko ya ati yu king maging tundun yu. Ilako me kaybat na ning kekang pamidumutan kanaku. Maygit lang maging adwa ding ati yung makasaksak keka. Damdaman me ing ati yung kaplas. At kaybat e me ati yung mabaya meng damdaman ing maging takde mu ngeni. Dapot lunas ati yung pakababa keka. Iyan ing kanakung inumpukan keka. Ati yu nang karapat itang lunas a pigkalub ku kaya. Ketang dayang pakababa, at ketang maging asid, at ketang mataba, at ati yung mamayumu. Ati yung mangatas la ngan ding maygit keya. Yan ing kanaku a pigkalub ku keka. Anting makasara ing pasbulan, e ka anti pang maging lumual ing kakarinan a iti. Nung e naman anting marapat, ngaku natin keka, king e mu kapiadyan, anting mibakbak ka, ati yu king maging kiluan. Ngaku natin, ding malino amanu, anti kong pepabalu kekayu, dapot ing tau, ya ing ati yung susugid, ketang mayap ati yu kayang. Salamat nang dakal, uren ing kanaku keka. At ika naman a lalaki, a maygit a makapagkalub ya ing bandera ning kapayapan, ati yung inungkatan na ning maygit a kambe kung banal, ati yu king napun a maygit man ngeni. Ati yung makatalaya keka ing bandera, asiasat mu na ing maygit nung nanu ing makarikil keka. Gagalang kung banal. Mayap a oras pu at mayap. Ing kakung pamanyaliksik, ing kapamalayan, nupung ya pu ita yang daralan king kakung pusu't isip, king ikit ku pu, e ku pu ikit king kakung mata, pero pu dimdam ku karing aliwang tau ing milyari king kakung bilang pamanungkulan king pangmaterial king baryung tuknangan. Makalisya ku pu kanyan. Keng pansarili ku, itang pagsubuk a datang kekayu. Aliwa ya pu ita. Nung makanyan, maygit ke pang ati yung iparada siasatan meng mayap king kekang pamiarap kanaku. Uling parating sasabian mi kekayu, nia mas amas yung pagaralan ding ati yung makapabalu kekayu. E na kayu kabud tatala ketang bage a makati yu kekayu. Nung maygit a pigkalub ne ing ati yu kapayapan ning kekayu kaligtasan, ing buring sabian ating mumunag king kekayu alakaran. Dapot uling e ya pa ati yung makatuke king kekayung maygit a daratang, malalampat na la king ati yung tungkulan a bilang makatala keka. Akakua ne. Gagalang ku pu. Imbis ta mat tungkulan pa pu ing kanakung pamanyaliksik karing karela yu pu keka, kanaku. Kaya pu, anyawaran ke pung maygit itang kekayung kasaupan, bang nanu man itang datang king akabyusan mi ya pu a tasagka iting nanu man kapamalayan a ipabalu yu pu kanaku. Kaya pu maygit ita pung kekayung kasaupan, kasaupanan itang metung a Dios. Bang tapat ku pu, nagsabing mayap na sana pu, e ke pu mangulila king kekayu saup at patnube. Bang kanita pu nanu man pu ita, e mi na pu sana akit karing kekaming mata. At dumalan ya mu pu sanang maging mayap a mabilis a dumalan a anting angin. Salamat nang dakal, mayap yu pang anting mag-aral kayu. Nung atiu yu pang magkulang kayu, dapot ing pamag-aral makalupungpung ne kekayu. Kekayung darapat, kekayu ing atiu yung pamagkulang king pamag-aral a mitatala kekayu. Akakua mu la. Opo. Salamat nang dakal. King makaugne keka mayap me pang atiu. Miyamasamas meng pamag-aral a dimdam mu manibat king atiung napun, maygit man ngeni. Malino ya't malino keka ing minagus anting pepabaluan da ka. Ketang banda na karin, e kayu pa atiung mitutud. Dapot pakikuanan mu, o talasuyu ku. Bang datang ing bukas, mayap ya man, e ku anting sabian marapa iya. E kayu atiung manyalupsupan. Uling makabigkalangan ding amanung wake a wagas a mipagkalub kekayu. Salamat nang Kaya, bayu ke pu bulutan, gagalang ku pu. Nanu pu ing ganap a masanting ku pung gawan king bista mat pung marakal pa ing kanakung kakulangan? Talasuyu, nung pagkalub ku neng anting mayan king kaorasan a iti, pamalagwanan me. Dapot, Ali na ku man pu ketang makanitang bagay. Papagobran da ka pang anting keka king mayap a keka lambayan. Opo. E mu ne anting isusundu. Magobra at magobra. Lalu na, itayiran me ing kekang kasuyu king mitugkong alas 12 ning kalintanan ning kabengian. E ke anting sabian nung nanu ing makarikil kekayu. Kapilan ku pu makumpisa? Makati yu ing kaparalanan keka nung nanu itang paralan a buri mu a mayap, e na anting mayap a matangal keka. Dakal pung dakal a salamat. Salamat nang dakal. King mayap a maygit pigkalub mi, makalampat langan ding amanu. At pilan pung Daptan me pa, e ke me pa anting kukutang. Miras mu rin itang maging puntu nung kapilan da ka anting isagkulang keka. Opo. Salamat nang dakal. Orian ding kaywaran a pigkalub ku keka. E ka ating pakulang ketang kaparalanan a keka agawan. Opo. Salamat nang dakal. Orian ding kaku, maygit man ing atiung makasansanya ing kabiayan a maging sasabian mu, ating kaparalanan nung mayap meng gawan ing buri kung marapat keka. Opo. Orian ding kanaku a bilang kekayu. E ku atiung mamili, ikayu ngan laganas, ating kekayu, dapot miras at miras itang bage, kaya ketang mayap a gawan yu, maging mapinunungan sa ding kekayung mayap king dapat. Iwale yu ne, kabang atyu ya ing aldo masala itang kagaspangan a daraptan na ning balang katau. Ikua mu na. Opo. Orian ding kaywaran a tela ku king kekang pamiarap, e na kakabut, tinggap me ing metung a armas, e me balung labanan nung nanu ya ing kekang arapan. Pakimalinawan yeng mayap, masinsinan nung nanu ya ing makatiu kekayu. Salamat nang dakal, pigkalub ku ding malino a kekayu maygit. Uling daratang ya ing maygit kekayu, susulung kayu, ing pamanyulung yu, e ne mang kabaluan nung nanu ya, dapot pepabaluan da na kayu king kekayu a maygit a darasan. Dakal pung dakal a salamat. Meyari la ding kanaku kekayu. Salamat nang dakal, balayan a maygit a manatili. Mangipatag ketang bage a papatagan mu. E na sa ati yung burul-burul ing maygit lalampat me king karing kekang sasakupan. Uren ding kanaku ati yu kekayu, nung makananu lang maygit makapagkalub, babie ing mayap kasuglungan ati yu kekayu. Dapot ume na kayu nung nanu ya ing ati yung mitatala king kanakung banal a arapan. Babaing talasuyu, mayap naman ing anting kekang diptanan. Uling ing pali king miyayaliwa, dake na ne ning katawan laman ing kaplas a mitatangad kekayu. E ka ati yung tatakut, dapot ing ketasan ala ne man keka. Ati yu mu ketang kababan, makalampa ya king daya. Dapot wa, ining karagdagan, bang ala yang kaba ing maging keka a pamiarap mu kanaku. Makulung ka. Potang kume mung daramdaman ing kaplas a maygit itang pawas a tutulu, kumaka at irapuk mu king kekang palad itang danum a wagas. Aplukan mu manibatan king kanuan angga king maging lupa at king maging tundun mu. Iyan ing babie a makapagkalub sikan. Sundu mu nung nanu ya itang maygit a keka diptanan king aldo a keka merapat. King minu-minutu mung ati yung papatakanan, 7 aldo mu, 7 gabi. At itang keka a pigkalub ku, e mu ati yung tutukunan. Ing danum a wagas, ya ing parating agua at tiyempu na ning balang katawan. Umiyak. Kawatan me pa ing ati yung a danum a ketang gagamitan yu king material, king maging dimla. Uling ding maging uyat, ing pali, anti yung dimla, anting makakumut keka. At ketang prinsipal na ning maging uyat, at Salamat nang dakal. E ya ati yung mangainipan, maygit makatala ne ing aldo at oras ati yu kapakibatan na kaya. Yaku mu rin, potang maygit yang ati yung sake na karing ati yung pakpak, yaku ing gabi, nung makananu ing pangaku, maygit man dasa na karin. Ing kabayatnan ume ne pang kamtan, dapot banda na ning tauli, king kayang kapayapan manatili yang kumpunan ku. Kunanan mu la, e ne anting wawake king kayang sarili ing metung karen. Uling angga ne king angga, nukarin man ing obrang kabayat nang kaya, mayap neng anting iwagwag, mayan mu kayang maygit milamparan. Salamat. Kayari la. Thank you. Salamat nang dakal. Balen ati yung kukumpunan ku. Datang pa ing ating bukas, malampat la ring gawa mu. Detang bage kakulangan, mitala la pang lubusan. King kekang kapibabatan, matala't matangal la ngan. E mu anting kukurulan ing obrang atiu keka. Uling ala namang mibata, nune pa naman atiu keka. Pagalyaman a kakamtan mu, dapot mayap kung saupan king keyang banal a arapan. Tanggapan me ing atiu kanuanan, oren ding atiu keka, atiu kabiasnan mitala. Aliwa la pa ring pamagaral, e la atiu makasara keka. Lumwalas la pang damdam mu, kabang atiu mabie ka, kabang atiu me panglakaran, talanan mu pang matigik. Dakal nang salamat, bisi ning balayan, ding kabiasnan a mitala, makalumpon la ngan kekayu. Ala kung atiu kulang, ganap la ngan peparamdam ku. Bang datang ing bukas yu, ala kayung paninintunan, babaing makaramdam. Atiu king pasbulan, meyagtal ing kasuyu mu, e ka anting malulungkut, mayap meng panigobran ing kekang lambayan mu naman. E mu na sa anting lalawen ing anting melampat king kasuyu mu, isulung meng atiu keka, maygit man atin kang oras, aldo a maging lakaran mu, mayap na kang manigobra, 90 yang aldo king aldo a iti, mayap ikayung maging kapatad sasakop, ibie ye ing maging tungkulan kaya, mayap yang manyawad kasaupan, ketang bilang marap ne king banal nang arapan, kekayu atiu gampanan, bisi ning balayan, isalisi meng kekang kayadwanan, kayari na ing atiu pamanipun, bang malampat la ngan ding lugud yu karing sakup yu, babie kalunasan, sikanan karing balang arap da, oren ding pepawake ku, arap amanung wagas, e na ku atiu maglambayan, oras atiu ne kekayu, mipapanalangin kayu, pakipanalangin yu ing akakit yu, e kayu atiu tatakut, e kayu atiu miyabuban, ketang bage daramdaman yu, uling e mangibabo ing nanumang bage, kapayapan ya ing manatili kekayung balang magobra. Yaku ing tubud na ning pangaku, parating kasapyu ku, ala't e aliwa, Doktor San Rafael.